Volongkom Aji Police Station keparlo angkang Thangthang niphai 11 arni adap the-ang phrin phrile porphai 3 malom Arlong Rupat adung sangti agari lapen Indigo car angbong ahiring tangrak pen kachetong. Ihum NN074062 a-truck agari Dimapur anat sangti keponbom ahut Langmang anatthu pen ihum AS01AR1288 Indigo car agari angbong ahiring tangrak pen kachetong. Labangso abirta arjulongsi Volongkom Aji a-police atum pen adim along an kahumridam. Laso ahut truck agari katevar abangke katjuilo pusi raikom saikhi atum pen nelitum pherangke aphan nangpachinidun. Bonta Indigo gari kevek abang Uttam Goswami arta 45 abangke ahiring tangrak pen areng ahuso nanglo. Alangphan tongsekot pen Volongkom Aji se kelang ahem along se kelangji aphan paponlo. Areng ahu keso ahiring tangrak ajok Volongkom Aji along ke un-elo pusi Diphu Medical College along an papon thudetlo. Labangso kachetong along kithi kejang ke avelang. Lapen non amat truck katevar abang aphan kenepji aphan raikom saikhi atum kiri kakruk asai sitame chengbomlo pusi nelitum Malong News apherangke aphan nangpachinidun.